السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Динди чирвал къачун давамарзава, إن شاء الله. Аллагь Таалади лагьанвайбурукай чун тахьун патал: بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Абурун пара пайиниз гьахъ чизвай туш. Ва чебни далу элкъуьрнавайбур я. Яни диндин фундамент, эсас, гьар къуз герек тир, важиб шейэр чир тийиз, чирвал къачун тийиз, далу элкъуьрзавайбур, Аллагьди вичи саламатрай. Чун агакьнава 56 лагьай суалдив. Сигьир вуч я? Сигьир шейтӀандин амал я, рикӀиз ва беденриз таъсир гузвай, таъсир жезвай гьакъикъат я. Ва я ки инсандиз гьакӀа хиялар хьун мумкин я, вилик са шей аквазвай хьтин, амма гьакъикъатан ам туш. Фалчияр вужар я? Абуру жаваб: шейтӀанрин куьмекдалди чинеба илимдикай чпивай хьайитӀа хабар гузвайбур я, пакагь вуч жеда, ви кьилел вуч къведа. Килиг хъийизвайбур вужар лагьайтӀа, гьабур, гьа квахьнавай са шей жагъур, гьада вичиз чидалди гьинаватӀа, гьат тийизвай са шей вичиз гьинаватӀа чизвалда вичиз. ГьакӀ лугьузвай инсанар я. Ва я ки къумадал, цӀарарал, чашка, меселан, кофе хъвана амукьайдал, ва я ки ви гъилиз килигна и шейэрал килиг хъийизвай инсанриз лугьузвайди я фалчияр, ва я ки килиг хъийизвайбур. 59 лагьай суал: гьабурун патав фин гьукум вуч я? Исламда вуч лугьузва, ислам динди вуч лугьузва? Яни вичиз чин тийидай шейэр чида лугьузвай, ви кьилел вуч къведатӀа чизва лугьузвай инсандин патав фин шариатда вуч лугьузва? Жаваб: гьарам я. Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Килиг хъийизвай инсандин, фалчидин патав фена, гьадавай са шей хабар кьуртӀа, гьатта вуна тестикьар тавуртӀани гьа, адан 40 йикъан капӀ кьабул жезвач. Кьвед лагьай гьадисдиз тамаш. Им имам Муслиман гьадис я. Имам Агьмад, Абу Давуд, Тирмизи риваятнавай гьадисдиз тамаш, стхаяр. من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه فيما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Вуж килиг хъийизвайдан патав фейитӀа, ва я ки кагьиндин патав фейитӀа, ва тестикьар авуртӀа, иман гъайитӀа гьада лугьузвай гафарик, Мугьаммадаз атанвай Къуръандик кафирвал авунвай инсан я. Яни вуж гьадан патав фейитӀа, диндай акъатзава гьа. Кафир жезва, Аллагьди вичи саламатрай. 60 лагьай суал: сигьир чир авунин гьукум вуч я? Исламда вуч лугьузва? Жаваб: гьарам я ва куфр я. Жува чирун ва я ки масадаз чирун гьалал туш. Аллагь Таала Къуръанда лагьанва: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Сулеймана кафирвал авунвач, амма шейтӀанри кафирвал авунва, инсанриз сигьир чириз. 61 лагьай суал: гороскопдиз килигун гьукум вуч я адан, тестикьарун? Са шакни авач, им жагьилиятдин амалрикай сад я ва гьарам я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر، زاد ما زاد. Абу Давуда риваятнава. Ни и астрология лугьудай илим чир авуртӀа, сигьир чир авурдай я, ни артухар авуртӀа, артухарна. Яни тӀимил чир авуртӀа, тӀимил сигьир я, пара чир авуртӀа, пара сигьир я. Им куфр я. Алимри и цававай гъетерин илим, ибур кьве чкадал пайзавайди, сад гьарамди я, сад гьалалди я. Ихтияр авайди астрономия, адал, яни, кьибле чир жеда ва маса хийирар къачуз жезвайди я, гьа илим чирун, кьил акъудун, ам хъсан я, ам хийир авай илим я. Кьвед лагьайди, адаз астрология лугьуда. Яни цававай гъетер себеб хьун марф жеда, цававай флан гъет себеб хьана вун бахтлу жеда. Им куфр я, гъвечӀи куфр я. Эгер лагьайтӀа Аллагь Тааладихъ галаз сад хьиз, яни ва я ки Аллагь Тааладин кьадардай акъатна, гьада хийир гузва, гьада зиян гузва, им исламдилай вилик авай тир ихьтин кӀвалахар, ибур вири Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин пунарай, диберай акъуднавайди я, куфр я лагьана. Чна вуч лагьанай, сад лагьайди, флан гъет, флан вуч ятӀани, а гороскопдай килигна лугьун, гьам себеб я лугьун, эхь, Аллагь Таалади бахтлу ийизва, Аллагь Таалади гузвайди, Аллагь Таалади зияндикай хуьзва лугьузва, амма гьам себеб я лугьун, куфр я гъвечӀи, амма гьа вири гьа гьада ийизва лугьун, им диндай акъатзавайди я, Аллагьди вичи саламатрай. 62 лагьай суал. Тамима вуч я? Тамима къванер, кӀарабар, ракьар ва я ки санжахъ кутазва, кӀарабар я, вуч ятӀани я, и жибинда твазва, кьама твазва, куьсарзава, санжахдик кутазва, вилин хтар лугьуда, вилин хтар. Машинрикай куьсвайди я, кӀвалерикай куьсвайди я. Идан гьукум вуч я? 63 лагьай суал. ГъвечӀи ширк я. Жи ислам динда къети къадагъа авунвайди я. Гьатта чӀехи ширкдиз аватун мумкин я. ЧӀехи куфр хьун мумкин я, эгер гьам вичи гьада зиян гузва, гьада виликай хуьзва лагьайтӀа. Эгер гьам себеб я лугьузватӀа, гъвечӀи куфр я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва, имам Агьмада риваятнавай гьадисда: من علق تميمة فقد أشرك. Ни тамима куьсар авуртӀа, кьама туртӀа, гъилик кутазва еб, виликай хуьн патал яру гъал кутазва, шнур кутазва ва я ки къван твазва жибинда, санжахдик кутазва, вири и гьадисдив акатзавайди я. من علق تميمة, Мугьаммад Расулуллагьди лугьузва صلى الله عليه وسلم, тамима ни куьсар авуртӀа, ширк авуна. Ни лугьузва? Аллагьдин Расулди, فقد أشرك, ширк авуна. 64 лагьай суал: шариатди къалурнавай рукъя вуч я ва адан гьукум вуч я? Рукъя лагьайла Къуръандай ва я ки гьадисрай, ва я ки дуьа, гафар, яни дуьзгуьн мана авай, Аллагьдивай тӀалабзавай гафар. Яни Къуръандай аятар ва я ки гьадисар, гьана кӀелна начагъзавай азарлу инсандиз уф гуз. Идаз лугьуда рукъя. Тазвай чкадал, месела, гъил эцигна дуьа кӀелун, Къуръандай аят кӀелна уф гун, Фатигьа кӀелна уф гун, Къулгьу, Фалакь кӀелна, Нас кӀелна уф гун, Аятул Курси кӀелна уф гун ва маса аятар. Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم вуч лагьай тир: لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا. Имам Муслима риваятнава: рукъя авун машат авач, ширк галачиз хьайитӀа. И гаф вучиз лагьанайда? Идалай вилик, صلى الله عليه وسلم, яни исламдилай вилик жагьилиятда абуру шейтӀандивай куьмек тӀалабзавай, ширк, куфрдин гафар лугьуз уф гузвай. Ихьтин рукъя авай тир. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم дуьзгуьн гафар, Аллагьдивай куьмек тӀалабзавай гафар, Къуръандин аят, гьадис, идакай вуч лагьанада? لا بأس بالرقى. Машат авач, проблема авач лагьана, عليه الصلاة والسلام. Амма и рукъядиз шартӀар авайди я. Сад лагьайди, яни ам ширк тахьун патал ТахьайтӀа ширкдиз элкъвезва. Ширк тахьун патал, яни вуна итикъад ийизва хьи, яни гьа ви уф гуналди, ви сивяй акъатзавай гьавади, вуна кӀелнавай гьа, гьам ва са ам себеб я Аллагьди гузвайди шифа, хийир, зиян, хийир гузвайди Аллагь я, зияндикай хуьзвайди Аллагь я, سبحانه وتعالى. Ва гьакӀни арабдал хьана кӀанзава, мана гъавурда кьадайвал ачух-ашкар хьана кӀанзава, Аллагь Тааладин калам, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар хьана кӀанзава. 65 лагьай суал: тӀийяра вуч я? Амма, яни, пис лишан жи чӀалал вуч я ам? Арабри исламдилай вилик къуш ахъайзавай тир цавуз. ЭрчӀи патак фейитӀа, а кӀвалах хъсан жеда. Ша башламишин чин фин. Чапла патахъ ахъаюртӀа, фимир лугьудай. КӀвалах чӀур жеда. Идаз вуч лугьуда? И исламда и пессимизм ихтияр авай туш. Гьарам я. Чун оптимист хьана кӀанзавайди. Иншаллагь, хъсан жеда. Ваз аквазва хьи, шариатди гьарам кӀвалахар авач, дуьзгуьн себебар кьунва, Аллагьдал таваккул авуна, вилик чӀулав писи акъатайтӀани, чӀулав кицӀ акъатайтӀани, вуч акъатайтӀани, жуван кӀвалах давам ая, гьелбетда, виликай хуьдай дуьаяр кӀелиз жува. Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин хтулриз виликай хуьдай дуьаяр кӀелдай тир: اللهم إني أعيذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Ибур ада вичин хтулриз кӀелзавай тир: Я Аллагь, и кьве зи хтул за хуьн, я Аллагь, ви пак тӀвараралди тӀалабзава гьар са пис шар шейтӀандин, яни ви пак тӀвараралди тӀалабзава гьар са зиян гудай шар, гьайванрикай, инсанрикай ва пис шар зиян гузвай шейтӀанрикай хуьн тӀалабдай тир ада. 65 лагьай суал чна вуч лагьанай? И пис лишан вуч лагьайла чна гъавурда кутунай? Ва адан гьукум вуч я? Гьелбетда, гьарам я, гъвечӀи ширк я. ЧӀехи ширкдиз аватун мумкин я, Аллагьди вичи саламатрай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лагьанва? الطيرة شرك. Бязибуру лугьудай, суфистри, ашари лугьузвайбуру. А тӀвабуру лугьуда, чакар ахъайзавайди гьа. Гьа сиве авайди гьа ширк, ширк, ширк. Я стха, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم ширк гафун кьилиз ширк лугьузва. Баян це ман, яни гьадисар, аятар кӀеле ман. Аллагьдикай кичӀе хьухь. Имам Агьмад, Абу Давуда риваятнава: الطيرة شرك. Вилик писи акъатна, кӀвалах пис жеда, ширк лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, ийимир акӀа. Ам себеб туш, Аллагьдин ва Расулди эцигнавай себеб туш ам. 67 лагьай суал. И пис лишан, яни са къушралай гъейри маса шейэрални жедани? Гьелбетда. Яни, месела, флан варз мехъерарни жедач. Вучиз лагьайтӀа ам хъсан варз туш. Ширк, гьарам я, лугьумир акӀа. Гьа, май вацра я, вучтӀани ийимир лугьуда. Гьа, май вацра ая мехъерар. Флан югъ лугьуда хъсан югъ туш лугьуда, кӀвалах а къуз башламишмир. Гьа, а къуз башламиши, бисмиллагь лагьана. ТӀиб, кӀвалин, йифиз кӀвалин къавал ацукьайла лугьуда, гьа кӀваляй са инсан рекьида лугьуда. Яни ибур баян гана, хабар гана кӀанзава халкьдиз, ибур гьакӀан гафар я. И гафар гьакӀан туш, гьадисда лагьайвал, الطيرة شرك. ГьакӀ лагьана гъавурда кутур абур. الاستسقاء بالأنواء. Марф гъетерин себебдалди тӀалабун, ва яки флан гъет себеб хьана чаз марф хьана кӀан. Има авай тир арабриз ихьтин кӀвалахар. Марф хьайила флан гъет себеб хьана лугьузвай тир абуру. Има ихтияр авай туш, гьарам я, Эгер гьа флан гъед себеб хьанва лагьайтӀа, Аллагьди кьанва лагьайтӀа, гъвечӀи ширк я, тахьайтӀа чӀехи ширк я, эгер гьам вичи ракъурнавайди лагьайтӀа, Аллагьди вичи саламатрай. Фикир це, и кӀвалах инсанри ихьтин итикъад, ихьтин фикрар авачиртӀа, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудачир: са къуз экуьнин капӀ авуна, гьа йифиз еке марфар атанвай тир. Экуьнин капӀ авуна Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم сагьабайрик элкъвена икӀ лагьана: квез чидани куь Раббиди вуч лагьанватӀа? Сагьабайри лагьана: я Расулаллагь, Аллагьдиз ва Расулдиз пара хъсан чида. Ада лагьана: Аллагь Таалади лагьанва хьи, къе экуьнек мисикай ахварай къарагънава зи бендеяр, бязибур муъмин яз, бязибур кафир яз. Аллагьди гьакӀ лагьанва, Бухаридин гьадис я. Муъмин хьанвайбур, яни муъмин яз къарагънавайбуру: الحمد لله، مطرنا بفضل الله ورحمته. Яни гьамд гъана Аллагь Тааладиз, шукур гъана, лагьана хьи, Аллагь Таалади вичи няметдик кутуна чаз марф ракъурнава. ИкӀ лагьанвайди Аллагь Тааладик иман гъанвай гъетери кафирвални авунвайди я. Амма флан гъед себеб хьана ва я ки флан гъетери ракъурнава лагьайбур кафир яз къарагънава ва гъетерик иман гъана Аллагь Тааладик куфр авунвайбур я. Аквазвани Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьихьтин гьадисар чав агакьарнаватӀа. 70 лагьай ида и гъетер себеб хьуни лугьузвайди, им куфр я лугьузвай делил вуч я чна лагьанай, Бухари ва Муслима риваятнавай гьадис я. Аллагь Таалади лагьанвалда, من قال, текрарзава гьам, من قال مطرنا بفضل الله ورحمته, Аллагь Тааладин рагьметдик акатна, няметдик акатна чаз марф ракъурна лагьайди, ам лугьузва Аллагь Тааладик иман гъанвай гъетери кафирвалнавайди я, амма ни лагьайтӀа مطرنا بنوء كذا وكذا, флан гъед себеб хьана, флан гъетер икӀ фейила, акӀ фейила, себеб хьана лугьузвайди, فذلك كافر مؤمن بالكوكب, гъетерик иман гъана Аллагь Тааладик кафирвалнавайди я. Ва إن شاء الله чна давамда. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.